Konuğumuz kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı doçent doktor Selman Sarıca. Hoş geldiniz hocam. Teşekkür ederim. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun Özgür Bey. Teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, sabahın bu saatinde geceden kalan son duyduğunuz şeyi, horlamayı konuşacağız efendim. Evet hocam, horlama çok da bahsedilmeyen, sabahleyin de pek hatırlanmak istenmeyen, sosyal sorun gibi algılanan ama çok ciddi bir tıbbi altyapısı olan bir durum. Evet. Şimdi horlamaya bağlı uyku bozuklukları da bu konunun bir parçası. Bize bu konuyu açar mısınız hocam? Biraz tanımlar mısınız? Evet. Horlama sizin de dediğiniz gibi sosyal bir problem gibi ama esasında horlayan insan için ciddi birçok hastalığın bir belirtisi de olabilir. Çevresi için de aynı zamanda. Evet, aynı şekilde bir çevre kirliliği gibi. Çevresinin de çektiği çok eziyet var hocam. Evet, hasta için de esasında daha üstüne düşülmesi gereken bir durumdur. Tabii horlama her yaş grubunu etkileyen bir hastalık, rahatsızlık. Yeni doğan çocukta annesi ya hocam benim çocuğum burnu tıkalı, işte çok sesli horluyor, nefes alıp veriyor uyurken. Biraz daha büyüdüğü zaman yine aynı şekilde horlamalar. Evlendiği zaman da eşlerin işte hocam benim eşim horluyor, nefesi duruyor. İleride yaşlandığı zaman da daha ciddi tabii şikayetler de bizlere gelmekteler. Hocam horlama normal bir durum mudur? Şimdi horlama sadece sırt üstü yattığımızda olduğu zaman, yorgun olduğumuzda ya da alkol alındığında olduğu zaman belki normal kabul edilebilir ama devamlı olduğu zaman, her pozisyonda olduğunda, sadece odada değil evin diğer odalarında ve her yerine duyulduğu zaman da esasında sıkıntılı bir durumdur. Şimdi ben asla horlamam diyen milyonlarca izleyicimizi duyar gibiyim. Evet. Ama şimdi bunları bir tarafa bırakalım isterseniz. Kimler horlamaya adaydır hocam? Yani genel olarak ileri yaş, kilolu, erkek bireyler. Yine erkeklere bak. Her şey gene erkekleri önce buluyor hocam. Allah Allah. Tabii erkeklerde daha fazla görülüyor. Bu bir gerçek. Çok yoruluyoruz Kadınlarda ondan da olabilir. görülmüyor değil. Bunun dışında burunla alakalı travma öyküsü olan ya da sinonazal hastalık, polip, alerjik şikayetleri olan insanlar da horlamaya aday bireylerdir. Peki hocam hastalar hangi şikayetleri varsa doktora gelsinler, anlatır mısınız? Evet. Esasında Özgür Bey'in de söylediği gibi hastalar ben horluyorum diye çok da gelmiyor. Çok nadirdir bu şekilde gelen hastalar. Daha çok aile bireyleri, ya anneler ya eşler ya çevresindeki arkadaşlarıyla işte horluyor, nefesi duruyor. Canına tak eden yakın zümreyle beraber gidiyorlar. Bu şekilde geliyorlar ama bireyler daha çok bize uykunun kendisini dinlendirmediği, sabahları yorgun uyandığı, gün içerisinde bir uykuluk hali olduğu, özellikle öğlen yemeklerinden sonra bir uyku halinin bastırması, televizyon izlerken sakin durumlarda uykunun bastırdığı şikayet de gelir. Tabii bu iş performansı da etkileyen bir durum. Mental açıdan da sıkıntılı olduğu zaman hastalar bize gelmekteler. Hocam bir de uyku apnesi diye bir kavram var. Solunumun kısa süreli durup tekrardan başlaması diye şekillendirebilir, isimlendirebilir misiniz izleyicilerimiz için? Uyku apnesinde teşhis, tanı nasıl konulur? Tanıklı apne dediğimiz bir durum var esasında. Biraz önce dediğimiz gibi çevresindeki bireylerin yaklaşık minimum 10 saniye nefesin durması diye tariflerler. Bu ritmik horlayan bir insan, bir birey yakını bir anda horlama duruyor ve bir anda daha yüksek bir volümle horlaması o anda nefesinin durduğuna şahit olurlar. Bunun dışında biz klinik anlamda polisomnografi dediğimiz bir testle de bunu klinik olarak bu apnenin sayısı, o uyku bozukluk indeksinin bütün parametreleriyle esasında elde etmiş oluyoruz. Peki hocam, siz şu ana kadar hep tanıklara dayalı, çevreden şahitliğe dayalı durumlardan bahsettiniz. Evet. Ancak siz kulak burun boğaz uzmanı olarak bu konuda kendi ayağıyla gelmiş, ya bana bir bakın hocam denildiği durumlarda tanı ve teşhis için neler yapıyorsunuz? Öncelikli olarak tam bir kulak burun boğaz muayenesinden geçiriyoruz hastalarımızı. Özellikle nazal muayene çok önemli horlamada. Hava sükçüsünün burundan geçiş sırasındaki darlıkları, burundan nefes alamama durumu tabii ağız açık uyumaya bu insanları yönlendirir. Ağız açık uyunduğu anda da tabii çenenin geriye düşmesi, dilin arkaya kayması horlama şikayetlerini artırmakta.
Endoskopik olarak burun içerisinde eğrilik var mı? Yine etlerin durumu, nazofarinks dediğimiz burun arkasındaki bölgenin durumu. Yine biz flexible endoskopik muayeneyle bir Müller manevrası ismini verdiğimiz bir nevi horlamayı, ya uykuyu taklit eden manevralarla nereler daralıyor, bunun bir tanısını koyuyoruz. Ama biraz önce de belirttiğimiz gibi horlamanın altın standartı uyku testidir. Hastaya hastanemizde bir gün ağırlayaraktan bir gecelik uykusu nasıl geçtiğini tamamen İzleyerek görebiliyorsunuz. Evet. Peki hocam, tedaviye geldi sıra. Tedavide neler yapıyorsunuz? Tedavide de altın standart tedavisi aslında pozitif hava basınç cihazlarıdır. Fakat hasta uyumu sıkıntısı vardır bu cihazlarda. Aynı zamanda bu cihazlara uyum içinde eğer bunun içinde eğrilik varsa hastanın onu düzeltmek gerekir. Yine damakta dil kökünde bir sıkıntı varsa bunları mutlaka gidermek gerekir. Çocuk bireylerde de tabii geniz eti, bademcik, tabii erişkinlerde de var bademcik sorunları. Bunları düzeltmek gerekir. Tedaviler tekliden ziyade horlama cerrahisinde birden fazla cerrahinin aynı zamanda, aynı anda yapılmasıyla genellikle sağlanıyor. Bu şekilde tedavi edilmektedir. Peki hocam, son bir soru. Horlamayı tamamen ortadan kaldırıp normale getirebiliyor muyuz sonuç olarak? Evet. Tabii burada biraz önce de belirttiğimiz gibi polisomnografi testindeki o horlama indeksi, apne indeksinin, uyku bozukluk indeksinin seviyesi de önemli. Hafif ortalarda gerçekten çok güzel başarılar elde ediyoruz. Ama orta ileri seviyedeki sorunlarda cerrahiyle daha rahat bir uyku sağlanabiliyor. Ama mutlaka hastalara pozitif hava basıncı veren cihazlar önermekteyiz. Evet. Ben asla horlamam diyen sevgili izleyicilerimiz, takipçilerimiz için, çevresi için, yakınları için bir umut ışığı olabilecek tedavilerin olduğunu bize kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Doktor Selman Sarıca anlattı efendim. Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ben teşekkür ederiz ediyorum. hocam. Evet efendim, sırada medikal estetik hekimi Doktor Özgür Esen Çetiner var efendim. Çok kişi tüm hızıyla devam ediyor.